zoo na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tseem ceeb ces nyob rau txawv teb chaws uas thaum ub tej niam tej txiv tau coj khiav lub teb chaws Nplog no mus. Ntawm no kuv yuav coj nej los saib lub teb chaws xeev Xais Nyab Npu Lis, lub zos, lub qub zej qub zos, qub roob qub hav thaum ub nej ib txwm nyob. Puag tom nej ntsia daim teb uas nyob sab tim no ntxeev kiag lub me roob ntse sab tom ntej yog lawv lub zos Pham Hoos, ho lub roob loj loj puag tim yog roob Pham Hoos na. Ho nyob rau sab xis tom no, lub me roob ntse pem no, pem qaum roob, lub me roob me zog pem qhov ciaj kiag pem ces lub zos Phaj Tes. Ho nram hav qab roob nram no txoj kev tsheb daj daj tim no ces yog lub zos Kiab Ka Laus na. Ho sab nraum lub roob pom zoo uas dub dub puag sab nraud ces yog xeev Xais Nyab Npu Lis. Thaum ub peb cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob tawg tsov tawg rog ces nej khiav tim lub me roob tim lub zos Phaj Tes tim no, cov nyob zos tim no ces khiav tiv nqes los rau hauv lub zos Pham Hoos ces nce los rau lub me roob nyob sab laug uas muaj ib lub daws tom no na, nej nce khiav raws lub qab roob ntawd ces lawm no pem lub me roob uas tsis tsim paj loog nyob rau sab laug pem no, ces lub zos pem no los puag zos Pham Hauv no na, tej zaum nej hnov nej kuj nco qab loo. Ces los ntawm lub roob Pham Hauv ntawd ces dhau los mus rau zos Tauj Dub ces los mus rau tej qhov cawv tiaj zoo ces nej hla mus rau puag sab Thaib lawm na. Tej zaum nej kuj ncaim lub teb lub chaw no mus tau ntev niaj ntau xyoo, nej kuj tsis nco qab lawm los kuj muaj, ho ib txhia kuj tseem nco qab los kuj muaj na. Tej zaum ib txhia ces txij li tej niam tej txiv los yog txij li yus khiav lub teb chaws Nplog no mus kuj tsis tau rov qab los saib tej qub vaj qub tsev li los kuj muaj. Vim lub teb lub chaw tsis tiaj tsis tus, tej niam tej txiv los yog tej tub tej kiv thiaj tau tsis teb raws chaw. Tej zaum tej tub khiav kuj tso tej niam tej txiv nyob teb chaws no. Tej zaum tej niam tej txiv khiav qhov tso tej tub tej kiv nqees leej nyob teb chaws no na, ib tsoom Hmoob sawv daws. Niaj hnub nim no ces peb los nyob neej tej qub zej no kuj yog ciaj quas pauj tag li no lawm na. Ho nyob rau sab nraum zos Tauj Dub mus rau tej qhov cawv tiaj zoo nyob rau sab nraud ces yog hav zoov nuj ntxeeg xwb na. Peb mus plob cov npua teb cov kaus ces yog peb mus raws npua teb raws kaus ntawm nej tej qhua tsev xwb. Peb mus nej tej qub vaj qub tsev tej me qub qhov ntxhov haj tseem nyob li qub tej ncej tsev haj tseem nyob na. Nej khiav lawm nej tseg nej niam nej txiv nej tub nej kiv tej me quas vaj quas tsev los yog quas ntxa nyob mas phoj xib xuv ua rau niam nas niam noog lub chaw khiav chaw ntoj chaw thuv, tsis muaj tus kwv tus tij tus niam tus txiv tus tub mus saib li nyob phoj xib xuv xwb lauj. Tsoom Hmoob sawv daws, yus muab xav los txog kuj yog txaus tu siab kawg nkaus. Qhov ntawm no kuv yuav rov qab nyob rau sab tim lub zos Kiab Ka Laus thaij rov qab mus rau pob tim lub zos Pham Hauv na. Nej ntsia tus ntsis ntoo qhuav qhuav no kawg nkaus pob pem tau huab pem ces lawv lub zos Pham Hauv nyob pem ces taug lub laj ntawd tas tas ntawd pob tod ces hla tim zos Tauj Dub na ces hla mus rau tiaj zoo ces hla mus rau sab Thaib lawm na. Tej zaum thaum ub nej tsis nej khiav teb chaws no los nej kuj yuav nco qab tej kev nej tawg tsov tawg rog ces yus nyob kiag tim lub laj. Ho txij no mus kuv yuav coj nej mus saib niam txiv kwv tij neej tsa cov nyob rau lub zos Pham Hoos no kev ua noj ua haus ua noj ua hnav nyob teb chaws no na. Nyob rau lub loos hav thaj tsam no ces tshuav tib lub zos Pham Hoos no thiaj muaj neeg nyob lawm ces nws yeej khiav tag nrho lawm na. Ntawm no yog qeb, cov qeb uas niam txiv pej xeem lawv cog es lawv coj mus muab ua nyiaj. Nyob teb chaws no ces tsis muaj dab tsi yuav zoo muag coj mus ua nyiaj ces tsuas yog hais tias niaj xyoo ua cov qeb no xwb na. Ua cov qeb no ces thaum siav ces muab ntaus tas ces coj mus muag rau Suav ces Suav xa rov qab mus teb chaws Suav lawm. Ho yuav mus ua tej txiv laj txiv xwm tej zaub dos tej kua txob txi li ntawd los vim teb chaws no nws kuj yog toj roob hauv pes xwb tsis zoo ces kuj ua tsis tau thiab, tsuas yog ua txaus noj xwb, ho qhov muag tau ces tsuas tej qeb thiab pob kws no nkaus xwb na. Thiab sawv daws lawv kuj yog ua nplej ua mov noj xwb. Nyob rau teb chaws no nplej mas zoo heev na, lub loos hav no mas nplej zoo thiab txhuv los zoo nkauj, ua tau mov los qab heev na. Yog hais tias leej twg tau rov qab los teb chaws Nplog no kuj los saib tej qub zej qub zos tseem tshuav peb tsoom Hmoob nyob coob kawg nkaus, los noj cov mov nyob teb chaws no kuj yog qab tshaj plaws li lauj tsoom Hmoob sawv daws. Thaum muab cov nplej hlais tag ces coj los ntaus li no. Nyob teb chaws no ces kuj xuas tshuab ntaus nplej, cov tshuab me no ntaus xwb los kuj tau thiab. Ib hnub no kuj ntaus tau li ntawm 50 hnab, cov hnab liab liab no thiab kuj yog kuj yooj yim dua yus xuas tes li thaum ub lawm. Ho cov nyob ze kev tsheb loj los kuj yog coj cov tshuab loj coj mus ntaus ces ib puas tawm hnab no kuj yog ntaus li ib tag su tej ntawd xwb kuj tau lawm thiab. Kuv yuav ncaim koj muab kuv tus hlub, kuv yuav rov mus nyob rau Nplog teb. Kuv yuav ncaim mus yog vim kuv nyob tsis tau, ua neej tawg rog rau lub yeeb Naj Phoo. Kuv yuav ncaim koj mus rau Nplog teb, los sij hawm ntev twb muaj ib xyoos, lub caij lub nyoog zuj zus nyob hauv daim ntawv, muaj lo lus kawg tseg rau hauv daim koj xev. Kuv ncaim koj mus tsis muaj dab tsi, ua npau suav pw tso tseg rau koj. Tshuav lub kua muag thiab kev tu siab, kuv ncaim koj mus nyob ib rooj ntug. Kuv nplooj siab hlub nco txog tsis hnov, nco ntsia kev ntsoov vam koj yuav lawv qab los. Wb ua neej tshiab sib hlub nyob rau Los Tsuas. Kuv ncaim koj mus tsis muaj dab tsi, ua npau suav pw tso tseg rau koj. Tshuav lub kua muag thiab kev tu siab, kuv ncaim koj mus nyob ib rooj ntug. Kuv nplooj siab hlub nco txog tsis hnov, nco ntsia kev ntsoov vam koj yuav lawv qab los. Wb ua neej tshiab sib hlub nyob rau Los Tsuas. Txuas ntxiv no kuv ho yuav coj nej los saib cov Hmoob nyob rau lub teb chaws no na. Nyob rau lub zos Pham Hoos no tam sim no muaj peb tsoom Hmoob nyob nkaus xwb, muaj li ntawm 5 rau 68 leej nyob rau thiab. Cov me nyuam Hmoob kuj yog coob kawg nkaus na, tej me nyuam tub me nyuam ntxhais npuag li no xwb. Tam sim no lawv tab tom noj tshoob cov li no ces lawv thiaj li rau cov mov, cov rau me nyuam yaus no noj na. Noj tshoob peb Hmoob lub neej kuj yog hais tias tsis hloov tsis pauv ntau li na, tam sim no los kuj tseem nyob li no noj li no xwb. Tej zaum nej cov tau mus nyob txawv teb chaws nej kuj mus noj qab hnav zoo, nej kuj paub nej lub neej na. Tab sis nyob rau peb teb chaws Nplog no ces cov tseem nyob pem roob es tseem noj tseem haus li no xwb los kuj tseem muaj coob kawg nkaus. Tej pab no yog peb cov me nyuam Hmoob nkaus xwb, me nyuam tub me nyuam ntxhais kuj yog zoo nkauj zoo nraug kawg nyob rau lub teb chaws no. Coob coob leej ces yuav mus nrhiav qab tsuas coj los rau noj los kuj yog tsis muaj ces no ces rau kev hauv av no ces cia li noj xwb na, noj tau lom zem kawg nkaus thiab.